Канаш хулинче пӗр харӑсах икӗ пӗлтерӗшлӗ проект уҫӑлчӗ. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн ыркӑмӑллӑх марафонӗ республикӑри пултаруллӑ ачасене пуҫтарчӗ. Ачасем пӗчӗк кӑвакал чӗпписен ташши ятпа иртекен пӗтӗм тӗнчери фестивале хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ене пӗчӗк ҫӑлтӑрсемпе тӗл пулма киносемпе мультфильмсенчи паллӑ юрӑсен авторӗ Юрий Энтин та килнӗ. Пӗчӗк кӑвакал чӗпписем хӑйсен ӗмӗчӗ патне пӗрремӗш утӑм тума ӗлкӗрнӗ те ӗнтӗ. Ҫак сцена ҫине тухиччен арҫын ачасемпе хӗрачасем малтан хӑйсем вӗренекен шкулта, кайран вара республикӑра иртекен фестивальте пысӑк суйлав витӗр тухнӑ. Халӗ ӑсталӑх пухнӑскерсем паллӑ поэтӑн Юрий Энтинӑн юррисене шӑрантараҫҫӗ. Концерт умӗн вӑл ҫамрӑк артистсем валли мастер-класс та ирттерчӗ. Юрий Энтин каланӑ тӑрӑх, ҫак ачасене чӑннипех те ҫутӑ та пысӑк малашлӑх кӗтет. Халӗ поэт тӗрлӗ халӑх юррисене вырӑсла куҫарас тӗлӗшпе ӗҫлет. Канаш хулинче кӗнеке пуххин пӗрремӗш томӗн хаклавӗ иртрӗ. 25 ҫӗнӗ юрӑ пӗрремӗш хут Чӑваш Енре янӑрарӗ. Юрий Энтин вӗсене ахальтен чӑваш ачисене шанса паман. Пирӗн тӑрӑхра юрлас енӗпе талантлӑ ачасем уйрӑмах йышлӑ, тет вӑл. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура иртекен концерта Юрий Энтин хӑй те хутшӑнчӗ. Ҫак юрӑ сӑмахӗсене пурте пӗлеҫҫӗ, ӑна залта ларакансем те юрларӗҫ. Халӑх юррисен альбомӗн премьери ҫулла иртӗ. Ун чухне Пӗтӗм тӗнчери фестивале вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Унта тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран килнӗ ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Ҫак концерта вӗсем чылай маларах хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Ҫак фестивале лекмешкӗн питӗ йывӑр. Эпӗ питӗ нумай репетировать туса. Ҫакӑн йышши проектсем Юрий Энтина ҫӗнӗ ятсем тупма пулӑшаҫҫӗ. Сӑмахран, иртнӗ ҫул поэта Комсомольски районӗнчи ҫамрӑк юрӑҫ хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Чункӑ-чанкӑ фестивале хутшӑннӑ хыҫҫӑн хӗрачана «Легенда о русалочке» ятлӑ спектакльти тӗп роле шанса панӑ. Унӑн премьерине ҫитес вӑхӑтра кӑтартма палӑртаҫҫӗ. Пултаруллӑ ачасене пулӑшма Чӑваш Енре тӗрлӗ ыркӑмӑллӑх марафонӗсем ирттереҫҫӗ. Ачалӑх ячӗпе тата ачалӑхшӑн акци вара йӑлана кӗнӗ ырӑ пуҫарусенчен пӗри. Ыркӑмӑллӑх марафонӗн пухмачне тӗрлӗ предприятипе организаци, уйрӑм ҫынсем те хӑйсен сумлӑ тӳпине хываҫҫӗ. Марафонра пухнӑ укҫапа сусӑр ачасене, тӑлӑхсене, сахал тупӑшлӑ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ тата ачалӑхпа ҫыхӑннӑ программӑсене пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров.